Good morning. Sit down. Sabo sabo admission man? Ang mano. Ang maya. Ang maya. Ha? Tong. Kwrwngya. Mano. Do basa laha. Ta haya sa sir, basa oi nwng mo asukjak hinga. Tam pora. ABCD. Basa di. One, two, three, nwng sanda kiri. Abike pori ba manto. Ga. Ta manu sasa maya tete. Ang bai ABCD se mano hin sabo da. Nwng ta manu porsa. Ga. Nwng se pori di hin sabo pori kha ta. Nwng ABCD ma kha ABCD pori ta. Nwng ta manu pori ba. Nwng swkang pori khna ma kok takla. Samno. Nwng no pori, oh, makhuk nwng no pori khna riga de. Makhuk? Samno makhuk hinja? Master chosma no. Master bai hai kok sa? Hingga? Bwrwi sana ba? Master bai kok sa haja? Nwng ba ang haino borok bwla sa. Tobo no haja hinde? Hingga? Boyo sere kaham jang jaga tong nang ne. Ani ki tong ba? Abo sere kaham no bwla sa. Hamya bwtwi no hinba? Hamya bwtwi hin nwng saimaya de ba? Saimaya. Nok thang swngwi de. Nokha bo? Nogo. Oh. Ani kok sa do. Sa sa. Nini mama no swngdi. Are kok sa de, master bai do. Respect ni kok sa de. Na ba. Mane pore khe de. 2, 3, 5, 6. Ni babu ni 26. Sa sa sa. Ni babu no nani khe ko ya, no ko khe na. Ang babu no nani ko ta. Ni babu no nani khe ma ya. Mama bwsa khe ya nai da. Acha. Borok na. Ani ta pori do. Ani ta pori. ABCD, lama gana khidi, sing edi khandi. Ha? Ma phungo. Ani ta pori do. ABCD pori ya. Ang mungkin pori nai. Atro. Ang pori sa. Atke do. Ha? Nga. Ini khamla. Ini kha. Boi de. Pori mana? Do pori de. Di master thapra 50 di. Ini na sana tu phungo ko ya. Ini na sana phungo. Ana na yim yim khaise. Ini na sana na ke phungo ya. Ni bolu na. Oh, tara ko ano mapai. Te ba ke ta por siddo. Ang sing ka por de. Ang por khna do, khna do kam kai de. Por wa. Do. Ben ben kang de. Da. Khna do kam kai. Mono sutri de. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Omno ma pori do. Pori khna da mana. Mano. Do pori khna de. Ada sa. Sa de. ABCD tabukni bwrwi rokno propose di. Poriba. Sir nwng si tasingo atwi khe pori ri khna rwkha ang bo atwi khe sakha ta. Ang no de pori khna riba. Hingkha. Asuk da abang. Asuk de. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Abo spell do? Ha? No. Mano na? Anda pori khna ha. ABCDYZ. Kwchani porok khe biyang sa. Sir nwng sabo last o simi se Z simi hwnkha ang tei phano se Y khe bai rikha bwswkango. Atwi khe pori kha ta. Full si pori full, ori le porna ba. Ha? Nwng pura mai kani ya sir, sir nwng makhuk sir nwng mai kani ya sir sabai ba. Tei ABCD full khe pori khna ri tongna ne. Hingkai. Nono ang maya pungya, maya pungya samo kok sao. O pura nwng tini ni mai se ma sabu ya kho. Hindi ang nogo sari rohoro no. Kok sa. Sir chini niyom se mwtwi. Chwng mwtwi khe ma se bui bai respect ri ri kok sana le. Omo ya respect ri kok saba. Mwtwi khe sao sa. Cher cher as phaltu se. Khunju bai tong ne. Masa de. Khunju bwtwi o ba sa. Khunju sini ai de ne. Sini ya. Mora. Abo ya. Rom de. Rakon rom rom. Mo da mo. Ano rom lai bana. Ga. Nin si rom nini. Rom de. Nin si rom nini. Asuk bai de. To. Khana mo surung tu de. Bori ke surung asa sa. Pori phaji ta. Thane. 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 Nung si master ni ga kok sai ma khan. Mo ma kok sar bo, ego mukhra hai tongo. Mai cha thana je bo mai kani asa rok chao hi sao. Chwng hinbai ni. Malai sinai a makhok sar bohok kidi hingke sa thari sino kutuk tuka tuition nogo. Oro asubai, oro no asubai. Tuje ta biri rok kinle rang bo kwrwi, nogo rang sanma bo ma manliya. Ai nwng khoni da to? Tu, tu. Tuwa. Nwng khe dendrai rok da tu kha. Tu, tu. Da kon tikhlai di, ang bo phela kongsa tuma, tuma tongo. Da, ai nwng khoni da moila kha. Oli tongo iko. Nini dendrai khai. Tura kon oro kisa rohor de. Nwng nok se de he. Wngkha. Mane. Ba, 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 mo dendrai bo thogo hwnmani oro ya sorgo saka kajak tei ma thango le. Mo phelak tani phelak ta thogo. Tani phelak da? Ang ekbar phano se use khaijak khoni ma mani kha. Oh, ang bo saichung molo jak sure. Tura akon kaisa rohor de. Mani ya mo tei mangla kha. Ano bo kisa horta. Da akon. Oro phan nwng lai se wano. O phelak sok de phelak. Ma. Mo tabuk wngkha tal da hinja. Tura akon nwng naigena. Nwng de thokmani mar. Apa mar si. Ang khani ada turi ya ha. Nwng are, nwng are. Ote bo mar. Hit. Turi ang tamo ni ha. Payana ang roho se de. Mo dam bwswk sa? 25 te mo kaisa. 25 taka? Aswk dam da. Boro, ma ang se paitonai bole 120 taka nang mo se, nono ano joto se rang ma ribai se wano. Iko. Chwngbo muti bir mule, muti ja. Bora ang khata pash soita chabi paini hindu ma se 120 taka ni. Bora ang phelak paisina bole kongsa, kongsa se aswk hinka. Nong na dendrai bwswk dam wngna to, pash 4 taka ro, ta 3 taka ro. E mo khoni to 2.5 taka rok se wngano masa puisa ro. Khoni se phai ko, biyang thang bo kiting khai sa thare mai kani asa, makhuk thapla sar no phaija photo lama kasu khupira rohana bini ya bo kiting no mane phukla rohana ni. Phaija mane. Bihik ba. Ama makhuk thapla sar tak phai khe sa hamo, chosma susumo narak rinani bini a suit kwtal kwtal dam dam ni abo bo narak ribai ni seng. Makhuk da, aboni miya horo kasugwi chathar khwna bohogo dawi. Miya kolombre, miya kolombre thampro suak simi tongla dukano hapkhe. Miya da. Ni wansa rok si, wansa rok si yaro si tongo. Bo sin sala te bakpar le, inga bono sa ham le. Ikla makhuk thapla phaikha sa. O makhuk ni chosma nwng bwthakla. Makhuk no nang miya khunjurang basa nang mwkhang sa. Sila, tabuk no. Makhuk ni chosma. Wa naithokmani. Bwswk power thani abo. Bo do ora aswk narwk tongnai. Oi, nwng masa bai ade kok sa. Nwng masa khai tang saba nwng tono jeswk pani sikap tongnai wngkho. Nini chosma motama swk narak ribai. Oi, thi romde. Mo nwng theo do hi. Hai no tang lai ha. Hoi joto tang lai ro. Kamle kamle khuk de nar de. Ei. Sare 1 class o porijak. Poriliya ta. Khana kutu chika phunukgan bole nongno. Nang mano phamari ke phwrwng rohor nang. Nono kha bari ke nini dai phwrwng rohor ba. Bari ke phwrwng rohor ta. Ari no okra rung kok bwtwi khnaya bai. Bai se seng malaya. Nongno bara ang si malaya. Mara galang nuri. Oi lom nok ek dui tin jona nok mukhra thapla. Oi sini kunro. Oi sini kunro. Mai tanai. Oi bitan mang kunro. Borok duti phaino borok si pa angra angra kok sida okra rok bai norok no tongri kaisa lama tini. Nung nung no. Rok bwsano bwsarok aswk bakor wngnai. Re. Santi de pa. Chwng tuition class khai da, makhuk thapra sar bai. Aphuru aram nangjak suka ang bono ma kutung mani hoite. Ang daily se bo bai class mang khaina muchung tongo. Amo se bo daily chwng lama o aro kasui bono nai khlai da, makhuk thapra sar no. Ang bo boron borok se do abo tongma khitung chanai rok ni dol sing no. Ar se chwngno mana khai tongphai. Aro no waisa ni bikhi bakha rwcharwi kabuna hima se. A borok rok biyang ni phai ba chwng si siniya bo ang no. Se biyang ni pha. Aborok no waisa ni rina hima se ang khai. Ang bo. O, mangni phaikhe msa kham le. Phai tongkha. Swkang bike mai khe ang phan se thwi thanai. Tam bike nahana ba nwng khai. KTM nahana ta kurang ba. Bui, bo khe chwng. Ono ben thana yang ang so phai khe sa. Nang ma tu phai bre. Da kon asuk sira ro na. Nang kam nang asuk khe ko. Kok salai da. Okay, no panyang kha ba. KTM bike te no. KTM. O buino ang scooter khorang khana ma hanje. Bede, bede, bede kha. Eta abo khi kok suya sule. Rata raba swngnai abo. Pa, pa, o mar phiya. Bwrwi rok nukha tei tong manglak abono. Abo mai khe ang thwi thanai. Nwng da? Phuja swkang mai khe. Noni ba rubber bagan se tin char kani tongna bole a phalwi rohor ta. Nangkha phalnai te a. Da kon. Ano kari wan bole koijon sak no ba? Sakano tinjon swk. Tinjon aswk da? Phiya ba logi tongo ani. Sabo? Tei masa tong ta. Tam tong. Bwkhnai kono tongo. Dukan ba nwng aphuru. Na naithok bwswk naithok ba bwrwi le. Bo ba ang thaiphuru samo bwrwi sing sa bwle. O bwrwi? Pa, pa, nwng no tak bwrwi naharna naithok kha. Pa, pa, bwrwi ba somini chini logi ka kak bo. O. Sege bwrwi naithok ma se 12 bosor kai tong kha, taphun se bwrwi maya. Iko se, wngko dap kona ta bo maya khona le. Mendra ang logi tong di, bwswk bwrwi naikhe noro. Ang khai nogo bike sama le thapra rijak ang chini sajak bwle. Thapra? No sana, nwng tam hinwi sama, nwng tam bai dok sanka ba no? Ang ba R15 version 3 se nangan tong le. Version 3 bwtwi version abo bahar nai jada bai. O takhuk mokol hai. Bo kiting no wngano. E bui kalan hai dai sigrok kuchuk jak. Hana ba. Puja swkang nanai tong lang bo. Puja ba khwna soni si le. Tam khwna soni nakhai nai kheno ta phuru no. Nwng tini tei sina hana nangmani. Wa kon sala ni nang rogo. No, nin buma bupha le tamo hinka bano na? Rena no gosi bole. Rena no gosi bo? Oh. Nge nwng man gori laya na. Char jona. Ang khe nogo thangkhai buma bumu swprangnai. Mo bwsla masa bo thipang khai maliya, nogo bo kwrwi biyang bo thangkha, awla mangsi berai tong suo. Phai. Mano bora tong khe thangkha. Twi khe gre. Boro thang phai akhe twi kangja. Dolo bai thang khaima nai ango. Biyang dol, dol, biyang ni dol. Tongtani dol. Ade. Tang ba. Mano rasu di ka. Mano ano bai tang phani kubui tang khe. Boro ni bike, bike rang si kwrwi. Sini rubber bagan tong le. Bo rubber bagan, rubber bagan tong tang hinsa. Abo phal mar nai tano. Ni tang misa na sa. Durga puja swkang khe dis kaban ma nai puja swkang. Dol bai kurma nangma. Biyang dol dol, biyang oro kok sai tong suka hino. Tong tani dol biyang na se, dol bani gira man tongo. Ani. Dol hai. Dol bai numa kwthai tong hino. Abo ba ang hani borok, borok dol sitra sitra se miya. Puja swkang ano bike ma nanya. Nora ang bwrwi khe bike di mana sa. Robot, o ma, robot tong la sini tamo na jo. Endra nangkhe phal de bo. Tam phal tong sa, biyang oro dobi dobi kok sai tong kha. He, ang mas mar nai. Nge tamo sa na sa, haro wa sa na ha. Ha, eske bon bike le mar nai ano. Rang sikri nge tamo mar pai sa, rubber ro phaloi. Rubber bagan na pro bike pai kira na kwa. Borok bagan tongo, abo phano phalsa lain ba, tamo ani rena. Thalik bai aswk chai mano ba. Tamo yang nasa. Thalik sini pas kani tong le, abo ni phalsa ona. Tamo ani rena. Kok saita tong le, ong na kok thalik mai sa oi. Ang thaya ba, je kha thaya. Mane ang sera bro, ang bujina ringya ma. Borok bujina ringya ma, tini kola. Borok ma tini hanai. Ma, adi ako, aro ta hai kira. Ini banyak kha, ma, mu piya, no khori kini. Kusuka, biya ni dol, thakma bai, koi. Nang mai sa khai jawi tham ni la khai. Khe baji nani, baji ya khabo, mo cherai no. Abola si khai tong suo. Khe ba, o, ni sajwng bwrwi khai chalok mana ba. Takha ra bagan se phali se na phu. Tang bai se chanani. Yo chin dol masa bike painai hinwi samani KTM. A pa paikha se ro malai abo balo suka pha phaliya. Malai khe sakha. Malai khe sakha abono tang pha kham le. Malai abo balo suka nuya abo balo suka bong nok ro siya nok ro thang nang. A pha se phailang le bo twi sono bano se phaliya. A mako khapra sar phwrwngmani, ama post bori phai ya, bike mai ang da bo phaliya se do. Ama khungno bo nukya bal sola master no bo mwkhra bwsa buino bini logini pora la yakha baio. Abo ani tini thang naina hin tongo, tuition o. Thangan bole? Thango. Thango. Ikle phaikha. O, biyan thana phaima sabo. Oro nango. Asugare. Nwng bike paina hwnma po paikhe. Bike da ma phano. Nogo ba. Makha. Tamo, nwng tam cholongma rok nukliya sa nono, nogo da mwtai puji toni si. Tongbo nogo no, ma rok ya no. Hwnkhe tang hanila bike paisa no, nini ma si rok, eka nini ma da kana ne ba. Kawan ta puja swkang si, khwna si bwla puja bo. Amno ta tini rogo nok khaisa khamo ta. Tini buino paikhe ya abo bike paima budi paikhe ba. KTM no naha ang bo. Oh, buini second hand naha naikhe kwtal. Kwtal no naha. Showroom o da thangnai ye. Showroom o kaisa no mangso KTM. Hwnkhe abono twi hai si ba. Abono twi hai si ang bo. Colour rok khai bwtwi ba. Colour rok kusu moto moti sao no. Oh, bwrwi rok nuk khai tongthoknai jano no le. Orange colour dhano. Dukan ba phro tak se. Ah, tikhlai, tikhlai ta. Anga, o chwng a makhuk thapla sano buna nai phuru, a mana khai phale, mana khai painai rokno manjak khai sakhamo. Tabuk manjak khai jat swprak rohornani. Borok bo sini kisa baire rok kha thangna bwle. Borok de, aro lama twi bo lai mano le, chwng ba daily se lama mang aswk tonglai bwle. Ang bo swkang nukha, bike KTM o showroom o thang phuru. O, tang khai tolaisa. Omo borok se bisi biyang biyang bwrwi rok se twijak bwle. Borok khe chwngno se kutung kaijak phuru. O. Borok sini bwrwi mankha haida. Maya, maya phan logi tong ta bongni. Bong logi tong na. Ya borok buini logi logi se khasi tong khna. A bwrwi rok borok no sa sajak ya na. Manjak khe takon swprak mani tongmani ang hai. Tini malai khe swprak lai do. A bwrwi ba ano siri sar tong le. Non da. Ni sajak khe. Nge nwng a wngkok song bai khe tang hai jaknai. Wngkha kha hwnkhe, ar mosola hului, hului rohornai, a master makhuk thapla thupru phuyok ya. Nokho mosola suhulane, ang khe pekreng sibai rwno pekreng. Dokhai rilainai, jai. Ta khaisa. Seba hanja mol ti hanja mol manta. Tei him hame, tei nuka nugwi ya khe rinai, bong nokni nuka, bo daily nuk tongna bole, nok ha, ha phuru nokhor phuru, abo bo nuk ya khe rinai. Nok nuk soksai rinai. Nok rok soksaya. Ekbar bukhang han paini jak thir. Malai khe swprak lai sinai.